Соьлжа-ГӀаларчу аэропортехь тахана охьадоьссина Шемахь 6 шо даьккхина ши бер далош догӀу кема. 12-15 шераш долу йиша а, ваша а ду и шиъ, Абкаров Маьхьди а, ПетӀамат а. Церан ненах лачкъийна, къайлаха даста дӀадигина хиллера и ши бер ша Шема воьдуш. Берийн нана дарбан хӀусамехь Ӏуьллуш хиларна аэропорте дуьхьал баьхкинера Устрадера берийн ненан нана, кхиболу гергара нах а. Нохчийчуьрчу берийн бакъонаш ларъярхочо Хирахматов Хьамзата дийцина журналисташка, бераш могуш а, дикачу хьолехь а ду, шайн нана ган хьегна а бу уьш аьлла. Кхин 60 бер ду вайн регионера Шемахь дуьссуш. Уьш цӀа дерзо мел оьшу кехаташ кечдина аьлла Хирахматовс. Оццу юкъанна зулам дина аьлла кхеле хӀоттийначу меттигерчу вахархочун гӀуллакх листина Гуьмсе-гӀалин суьдхоша. Ницкъаллин структураша дӀасавалар дихкина хилла иза, шен лаамехь хӀусамера ваьлла дӀавахана хиллера. Дийцарехь, цхьаннах дага а ца волуш, шен лаамехь Краснодар кӀоштарчу Армавире вахана хилла иза. Прокуроро биллинчу бехкан тӀе а тевжаш, кхело тӀечӀагӀдина цуьнгара зулам даьлла хилар. Шога хьелаш лаьттачу колонехь яккха хан тоьхна Гуьмсерчу вахархочунна. Ковид-19 вирус кхеттачу наха шаьш шайна дарба до а моьттуш, шайн могушалла хӀаллакйо. Шайн хеннахь лоьрашка кхачам болу гӀо ца дехарна, гӀоле ца хуьлуш меттахь бахло уьш. Мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дина оцу кепара дӀахьедар. Бахархоша шаьш шайна молха дарба лелош я доларчу клиникашкарчу ледара болх бечу лоьрашна тӀебоьлхуш меттигаш нисло. Коронавирусах хьалха бовла гӀертачу наха аптекашкахь препараташ оьцуш ахчанаш дойу, дарбан хӀусамашкахь маьхза молханаш луш доллушехь. Амма халахетарг ду шайн хенан кхачам болу лоьрашкара гӀо царна кхочуш ца хилар, аьлла Кадыровс Нохчийчоьнан могушаллин министрца Сулейманов Эльханца а, цхьамогӀа дарбан хӀусамийн коьртачу лоьрашца а шен цхьаьнакхетар хиллачул тӀаьхьа. Хаамийн гӀирсашкахула бахархошна информаци дӀакхачор тӀедиллина Кадыровс, ша шена дарба дан гӀертар кхераме дуйла а, лазаран билгалонаш гучуйовларца говзанчашка кхайкха дезаш хилар дӀахоуьйтуш. Иштта дӀахьедина Кадыровс коронавирусан уьнца дарбан хӀусамашкахь болчу пациенташца совнах берш чу ма бита аьлла.